Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian hmasa bik ah min ka thangṭhat. Tuzaan a rak chuak khomi mino nan dihlak Bawipa in thluachuah an pe ko hna seh. Tuzaan ah hin keimah zong chun lawng si loin tuzaan zong ah thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh tikah hin ka lawm tuk hringhran. Mino hna nan cawlcanghnak duh a nung tuk. Nan kan hruai ning zong siseh Pathian nan tlaihchannak hi Pathian nih nan ca lila thluachuahnak a canter selaw kan miphun le kan ram ca tiang Pathian nih in hmang chin hna seh ti kha tawiten chim ta ka duh. Hi tuzaan hi caan kan ngeihmi chung te ah hin thawngṭha le lut colh ko selaw tuzaan ah kan zapi tein ruahṭi ding ah kaa thimmi Baibal cacang hi pahnih ah a si. A pakhatnak cu Salm fung 30 le fung sarih caang sarihnak, Salm fung 30 le fung sarih caang sarihnak, Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. A pahnihnak cu ṭahnak hla a ngan pathum, a hme 24 in 27, ṭahnak hla ngan pathum, a hme 24 in 27nak si lai. Ka ngeihmi dihlak cu Bawipa hi a si ko ka ti. Cucaah amah cu lungsau in ka ngan ko lai. Bawipa cu amah aa bochanmi hna vialte cungah a ṭha. Cucaah a kan khamhnak ding cu lungsau in kan hngah awk a si. Cu lungsau cu kan no lio i kan hngalh ah a ṭha bik. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuah kan pek piak ko seh. Tuzaan ah hin Bawipa hngak ko timi chim ka duh. Bawipa hngak ko silole Pathian biakam hngak ko. Silole Pathian nih na caah khua a khan cuahmah ko. Na caah hin pakhat khat cu Pathian nih hin a tinhmi um ko, hngak ko. Asinain Bawipa siloin na hngahmi pakhat khat a um sual si si ahcun vawlei lei si lo Bawipa tu kha hngak ko ti kha tuzaan ah hin chim ka duhmi si. I Bible ka relmi zong hi ṭahnak hla chung zongah kan hmuhmi cu a kan khamhnak ding hi lungsau tein kan hngah awk si. Cu lungsaunak cu kan no lio kan hngalh a ṭha bik ti. Hi keimah zong ka kong kha a donghnak le tette ka vun khan te lai i ti. Hi tuzaan ah hin zei ruang dah Bawipa hngak ko, Pathian hi hngak ko ti hi ka chim tiah cun minung kan sining hi minung kan kotho sining kan nature hi zeidah si tiah cun a lungrangmi kan si. Minung hi nihin ah tikhor cawh i thaizing a din colh duhmi kan si. Dawr kan kal i dawr kan ṭhut tikah khin sabuai ṭhu kan timi hna pawl an khul a nuarh deuh. Cun kan cahmi minute 5 hrawng a rauh hin cun kan zai cang. Minung kan sining ah hin sau hngah duh lomi kan si. Hi voikhat cu Rengkun ah hin kan nu nih rak ka zul ta ko a ka ti e ka ti i ka zul i si kan caw ta lai ti minute 10 lawng ka rau lai ti e ka ti ka hngah i sidawr chung bak ah suimilam cheu tluk bak rau ka thin a hun khawh ding hi amah rak rat khan cun zeihmanh cu ka chim lo na khan ka chawn kho ve lo ma cu minute 10 lawng ka hngak ko ti suimilam a cheu hngahter cu ka ti ka celh bak lo i ka chim duhmi cu kan ne chia ah hin zei dah si ti cun hngah hi kan celh bak lo minung nih meeting kan tuah te pawl hna zong ah hin sau kan hngah hna cun a si kho lo ti kha kan ruah lengmang mi si. I minung nih hngah timi hi kan rak celh lo ngai. Zei thil paoh hi nihin ah thlaici kan tuh i minung kan sining ahcun zanlei thaizing ah zun colh a duhmi kan si. Cu bantukin nihin ah hin dawr hmete kan on i kum khat luklak ah khin dawr nganpi i chuah seh ti khi minung nih kan duhmi si. Zei thil kan tuah paoh a phi chuak hi zun colh usih, la colh usih ti khi minung nih kan duhmi a si. Hi Bible ca chungah hin Pathian biakamnak hngah khawh lo ruangah mu a sungmi tampi an um. Pathian biakamnak hngah khawh ruangah thluachuah comi tampi an um ve. I ka chim cang bantukin Pathian nih hin kan caah hin a tinhmi um ko. Ya cu a fale pei kan si cu. Pathian nih a fale hi kan caah tinhmi um ko. Nain kan hngah khawh lo tu ahcun kan sung lai. Kan hngah khawh tu ahcun Pathian thluachuah kan co lai. Ka fapa hi Joel Cung Lian Thang kan ti kum li tling deng i fa ka ngeih tikah hin Pathian dawtnak hi thuk deuh ka hngal. Zeicahtiah ka fa ka dawtnak kha ka fa. caah khua ka ruahmi kha ka ruah tikah hin aw Pathian nih hin a fale kan caah hin zeitluk in dah thil ṭha chinchin a kan tinhpiak hnga ti ka hngalh tikah hin ka fa ka zohkhenh ning nih Pathian dawtnak a thukpi a ka hngalhter. Cu bantukin ka fa caah hin zeitik hmanh ah a ṭha lomi ka khang bal lo. Ka fa caah hin zeitik hmanh ah a chiami thil ka timlam bal lo. Mah bantukin ka timhlamhmi ka chiahpiakmi ka fa ca planning plan ka ngeihmi hi ka fa nih a thei kho lo. Zei ruang a ngakchia tuk rih. Asinain phone te bantuk a zoh i minute pahra ka chuh tikah a ṭap. Zei ruangah phone zoh a duh. Sate phone a zohmi kha a caah a ṭha lo ti ka hngalh ruang ka chuhmi a si. Cu bantukin ka fa nih hin a tang ah a ṭhut tikah a taw thur lai ti bantuk ka cawi tikah a duh lo. Ka cawi chih. Ka chim duhmi cu a ṭah buin hin ka thlauh caan tampi um. Cucu a ṭahmi kha ka dawt lo ruang a si lo. Ka dawt ruang a si. Mah bantukin Pathian nih hin kan caah hin hngah ding ah thil a chiah tikah hin kan hngal kho lo. Nain hngah kha a kan fial caan tampi um. Lungsau tein hngah a kan fial caan tampi um. Kan hngah khawh lo tikah hin thil pingpang kan su. Kan hngah khawh lo tikah hin kan lung a rang i Pathian kha kan chawhkanh lengmang. Pathian sunparnak a lang cang lai ti kan hngah tikah kan hngah khawh lo tikah khan zeidah chuak ti cun pingpalo ṭhatlonak kha kan chuak lengmang. I cucaah cun tuzan caan zongah hin Bible kan zoh tikah Pathian biakamnak dai tein um law zeidah a tuah lai ti kha lungsau tein hngak ko te David siangpahrang na chimmi kha hngak kho loin a ummi Bible ah kan hmuhmi cu a pakhatnak hin Saul siangpahrang pa si. Philistine ralkap le Israel mi pawl hi i doh ding si. Philistine ralkap hi rangleng in thong 30 an ra ke ralkap thong ruk an tam taktak. Israel mi pawl he cun an i tu i Philistine ralkap pawl nih hin an tuk hna. Asinain Pathian bia a rak rami zei si tiah cun Prophet Samuel nih Saul siangpahrang pa kha Pathian sin raithawinak hi nisarih a tlin lawng an pek lai ti si. Nisarih nak an pek lai. Cu lawngah Pathian nih teinak an pek lai ti kha chim. Asinain Saul siangpahrang pa nih hin Israel mi pawl kha an tli lengmang, an tli lengmang, an ṭih tuk. Philistine ralmi nih an nam hna, an tuk hna, an thah hna. Israel ral Israel ralkap pawl cu an i ṭhek, an tlik an lek kha Saul nih hmuh tikah nikhat, nihnih, nithum, nili, ninga, niruk si an i sarihnak ah khin a vun zoh tikah cun Saul siangpahrang pa prophet Samuel a hmu ti lo, a rak phan rih lo. Asinain a bia um ciamciam hngah a si. A bia ning tein Pathian nih hngak ti hngah ding kha si. Asinain Saul nih a hngak kho maw ti cun prophet Samuel kha an i sarihnak a zoh tik a phak lo tikah amah nawl in rai thawi. Rai a thawimi cu a ṭha lomi khi a lo na a ṭhami oh sorry a ṭhami a lo nain Pathian bia a lonh caah a hngah khawh lo caah zeidah cang tiah cun a vun thawi dih bak khan prophet Samuel rak phan. Zeidah na tuah? Na rak phan ti lo i kaan hmu ti rai ka thawi. Na tuahmi hruh ngaingai si ti. Hruh ngaingai si ti. Cucaah cun prophet Samuel nih timi cu Pathian nih an hlawt cang. Mu Pathian nih an hlawt cang, an kaltak cang ti kha a chim. I a pahnihnak ah hin Israel mi nih Moses an hngah khawh lo ruang hin sualnak nganpi an tuah. Cu ruang mi tampi zong an rak thi. Egypt ram in Pathian nih Moses cu a thim i a chuahpi hna i Egypt ram in Kanaan ram pan ding an kal lio ah khan these ram lakah Pathian nih thluachuah pek a duh hna caah nawlbia pahra Moses kha Sinai tlang a va la ti. Moses nih Sinai tlang ah va kai i ni 40 a rau i ni 40 Sinai tlang i nawlbia pahra a lak lio ah hin an rak hngak kho lo i sui cawfa an rak ser. Mihi kan Pathian si, Egypt ram na kan chuahpitu Pathian si an ti. Sui cawfa an rak biak. Moses a rak ṭum tikah cun sui cawfa hmai ah khan an rak laam i an rak biak tikah nawlbia pahra kha khuai dih. Cucaah cun rul mei Pathian nih a thlah i meirul timi a thlah i mi tampi rak cuk hna an thi. Pathian biakam timi hi hngah hauh caan tampi um u le nau hna. Zumhnak lei na mit a dei ahcun Pathian bia, Pathian biakam hi hngah hau caan tampi um. I Naaman ralbawipa hi Pathian bia in a dammi pa si. Nan Khrih Pathian a zummi si lo. Pathian a zummi si lo nain a biakam hngak khotu pa si. Naaman ralbawipa cu nan theih bantukin thinghmui zawtnak in a khat dih. A ke in a lu tiang thinghmui zawtnak a khat dih i sinain a salnu te Israel minu te kha a sinah a um i cu a salnu te cu Pathian a zummi si. Naaman ralbawipa a lungre theih kha a theih. Thinghmui zawtnak ngeimi cu hau leng ah chuah dingmi, chiah dingmi a si tikah khan a bawipa a lungre theih kha a hmuh tikah Naaman ralbawipa nih hin mi nih an ka theih sual la ti a phan kha a theih tikah ralbawipa a nupi nu kha Israel mi nu sin um nu te nih timi cu kan bawipa hi va kal selaw Pathian minung profet Elisa sin va kal selaw a dam ko hnga ti. Cu tikah cun bawinu nih cun ralbawipa cu a chimh tikah profet Elisa sinah a kal i dam a duh ruangah a va kal tikah cu anih aa ruahnak ah cun ṭhutnak ṭha tein a ka pek lai i a ka don lai i a ka zohkhenh lai ti kha a ruah. Asinain profet Elisa nih a timi cu a kuttang pakhat kha a fial i Jordan tiva voi sarih va hnim seh. Pathian bia rami cu vei sarih si. Dam ding ah vei sarih i hnim si. Cu tikah cun profet Elisa chim bantuk cun a theih tikah Naaman ralbawipa cu a thinhung. Kan ram ah Israel tiva nakin a ṭha deuhmi tampi um. Hi tluk Jordan tiva ah hin zei ruang dah kaa hnim lai ti. Kawl holh in kan chim cu a taih kha aa ṭhing. A duh lo, ka kiar lai. A kuttang pawl nih salo Bawipa, Pathian minung nih a chimmi cu a dam zong na dam ko hnga, lungsau tein him ko. E ti aa hnim, voi khat, voi hnih, voi thum. Zei ruang dah voi sarih thengmang ti hnga ti hi ruah awk um cu. Jericho an vel zong hi voi sarih. A bia voi khat zong a dam khawh si ko cu. Chan chan cu Pathian nih hngah a kan fialmi tampi um cu. Voi khat te in him seh cu fawi te cu. Voi khat te in him cun vuk te le a dam colh ko hnga. Ya voi sarih thengmang hi a fial hnga. Caan tampi cu Pathian nih a sunparnak langhter ding ah hin lungsau a kan cawnpiak caan tampi um. Thla kan cam tikah hin zarh khat ahcun kan thlacamnak kan philh cu caan tampi cu ti. Thla khat a rauh ahcun zeidah ka rak hal kha kan thei ti lo. Diary kan ṭial lawng ah hin a tang. Kan thluak hin kan philh. Pathian sinah hin thla kan cam kan hngah kan cam kan hngah i thla khat hrawng kum khat a rauh ah khin cun kan rak halmi kha kan philh cang. Zei ruangah kan ngah te lai ti kha kan rak i ruahchan te lo cu mu. Mah tikah cun Naban ralbawipa cu voi sarih thengmang te kha a vun i hnim tik cu a taksa cu ngakchia chuak ka bantuk a thiang cu. Pathian bia na dam nan Pathian a zummi cu si lo. A hngak khotu paoh hi an dam ve. Pathian bia hi Pathian biakam timi Pathian thluachuahnak hi na hngah khawh ahcun Bawipa sunparnak hi na hmuh lai. I Sarah le Abraham zong nihin ah tlawmpal Abraham kong ka chim i an hngah an hngah an hngah an hngah an hngah i Sarah hoi hna cu nu phung a hngal ti lo. Foinak kan chim si ahcun a thi a dih cang. Asinain Pathian nih Isak kan pek lai ti. A tar tuk cangmi nu kha Pathian nih hngah a fial i a hngah khawh ruangah Isak kha a pawi. Tampi Baibal ah hin um lai. I minung kan sining le Pathian sining hi aa dang tuk. Aa dan tuk tikah hin van le vawlei bantuk aa hlat tikah hin minung ruahnak le Pathian ruahnak zong aa can lo. Cucaah cun Japan theologian Kusukuke Kuyama timi nih a chimmi cu Pathian cu suimilam sorry Pathian cu nikhat ah meng meng thum mu meng thum lawng a kalmi Pathian si tiah a rak chim. A chim duhmi cu minung cu khual kan tlawn tikah hin zokzok in khua phak kan duh. Zokzok in kan i tinhmi panṭa in khi phak kan duh nain Pathian cu aa hnawh lo. Nikhat ah meng thum lawng a kalmi Pathian si. Nain a tlai bal lomi Pathian si. Caan tampi cu kan nih hi saveh kan lawh caan a tampi cu zumtu Khrihfa hna hi ti. Mino chinchin hi cu kan lungran khawh ning hi si lo ma. Nihin ah hin hngahmi cu pakhat khat cu nan ngei ve ko lai cu. Zeidik pakhat khat tlangval si ahcun nungak pakhat khat hrawng na hngah mi zong um kho men. Nungak nih tlangval zong na hngah khawh men. I asinain Pathian hi aa hnawh lomi Pathian si a tlai bal lo. Amah le caan tein a sunparnak langhter in Pathian si. Saveh kan lawhnak cu kan hmet lio ca kan rak cawn i saveh cu zokzok in chungkuh he an i zuam tikah panṭaing kha zoh ti loin a rannak lawng in a kal tikah lampi aa hngilh sual kha. Chungkuh cu panṭaing kha zoh i dusa tein a kal i panṭaing phan ṭhiamṭhiam. Caan tampi ahcun Khrihfa kan nunnak hin zokzok in Bawipa thluachuahnak zong co zei paoh hi tlamtling dih seh timi nakin kan i titmi hmun si kan duhmi va phak tu khi a biapi deuh. A caan phak tik a va phak kha biapi deuh. Pathian nih a chiahmi caan te i va um thiam khi a biapi deuh. Pathian thil ser kan zoh tikah hin ti cheukhat thingkung cu kum khat hngah haumi um. Thlaici kan tuh tikah cheukhat thlaici cu thlakhat hngah haumi um, thlahnih hngah haumi um an i lo lo. Cheukhat thlaici cu zarhkhat ah kheumi an um. An ṭamci te pawl kan vor i luklak lo ah an kheu. Siaten cheukhat cu mai te bantuk pawl, cheukhat deuh pawl hi kan tuh tikah hin zarh hnih zarh thum ah a rak kheumi zong khin um ve aa lo lo. Mah bantukin apple te bantuk theithu lingmaw kan ci nih ei khi kum khat Kawlram yati tung kan chim cun khuasik ṭhal fur aa thlen hnu ah khin a zami tampi an um. Chim duhmi cu kan nunnak ah hin sermi thil vialte sining kan zoh tik zong hin zei paoh hi lungsau tein hngah hauh caan tampi um. Lo kan thlawh te pawl hna zong ah khin he lo kan thlawh kan thlawh kan thlawh i thingkung kan hau kan tuah dih tikah khin zarh khat ah kan zun lo facang kan vorhmi te pawl kum khat ah kan zun caan tampi um. Cucaah tuzan ah hin sawm kan duhmi hna cu Pathian he kalṭi taktak na duh ahcun Pathian he rianṭuanṭi na duh i Pathian biakamnak na cungah tling seh ti na duh ahcun Bawipa na hngah thiam ngaingai hau. Caan tampi ahcun Pathian nakin minung dawh kan hngah cu kan rak palh tuknak cu mu. Pathian hngah loin vawlei minung bawi thil ti khomi mirum milian ngan cozah uktu bawi hna kha kan hngah caan tampi um cu. A ngaingai cun Pathian kut tang ah rak um dihmi si. Bawipa in na hngah thiam cu Bawipa in zei paoh a fial khawh dihmi si. Dr. Sasa nih MIT Bible siang kan kai lio ah special talk biachimtu ding kan rak sawm i a chimmi ka philh khawh lomi cu ramdang i sibawi a va kainak kong kha a harnak kong kan chim. Phaisa a ngeih lonak le ramdang i a va phak tikah a harnak pawl sianginn nih fee pek ding hmanh a ngeih lo lio caan i Pathian sunparnak aa phuannak kha chim. A tuanbia tampi nan theih cia si lai. A chimmi pakhat cu Pathian nih hin kutka an on piak, an hun piak ahcun hohmanh nih an khar kho lai lo. Pathian nih kutka a khar ahcun hohmanh nih an hong kho fawn lai lo. A caan zat tikah Pathian na ca kutka a hon cang ahcun zeiti tein dik hin aa phuang lai in tluang dih ko lai. Sate Pathian nih kutka a khar ahcun makha kha na nu na pa u le nau hawi le kom zeitluk minung a ṭhawngmi na fuh len hna zongah kutka rak khartu ka Pathian si. Minung nih khan zeitluk in a cawl zongah a awng kho le lo. Cu Dr. Sasa nih chimmi si. Cucaah cun na, na, na nunnak caah hin na hmailei lamthluan ah Pathian nih a khar ahcun minung nih on khawh si lo. Pathian nih a on cang ahcun zei bantuk minung nih heh an i zuam i an na ke an in dawh len zongah an in dok kho lai lo. Na lut ṭhiamṭhiam le. Mah cucu a biapi tiah Dr. Sasa nih khan tette rak khan. Cucaah cu tuzan zongah hin Bible nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko ti. Chim duhmi cu na hngahmi hi ho dah si? Tuzan ah hin ho dah na hngah? Keimah zong tette tlawmte ka khan si ahcun Zophei Christian Fellowship nih cawnpiaknak music lei siseh cun thawngṭha chimnak lei siseh na kan ngeihpi lai tiah March ni 15 hrawng khan an ka chawnh. Ka passport ka zoh tikah tetṭan dih. Eh siah cun tu lio Rengkun chene ahcun tetṭan tu har tuk. Rengkun pawngkam zong ah a har tuk. Minung kan tam tuk. Puaisa sin kan ap zong ah hin a tlawm bik thla hnih thla thum a rau. Cu hmanh ahcun ting sarih, ting riat, ting kua, ting hra a dih. Hi cu tikah cun chiat EC kan Khrihfabu nih meeting an tuah tikah ah kan i lawm kal ko seh tiah bia an chah. Malaysia kalnak nawl an ka pek. Nain ka passport tatṭan dih tikah ka kal kho hnga maw? Aw, tatṭan ka ṭu kho bal lai lo ti ka ruat. Zeicahtiah tatṭan ṭu le a thar tuah aa khat ti khan chim lengmang. Ka minung sinak in cun he te ka cawl len ve cu mu. Rangkun pawng hrawng ka kal puaisa ka chawnh hna. Ṭan si ding in ka tuah tikah hin fawi ti lo. I May ni ruk kha cu rak phak hau fawn cang. Cu tikah cun thlakhat le cheu hrawng caan ka ngei. Thlakhat le cheu chungah hin ka ṭu kho maw ka ti thla ka cam. Nain Khrihfabu nih an ka thlah cang tikah khan ca le an rak ṭial cang tikah ka ṭu khawh lo si ahcun passport tek ṭan ṭu kho lo ti i tan zong kha ṭha fawn lo ka ti. Kaa zuam ko lai ka ti. He kaa zuam i Rengkun pawng hrawng hrawng ah hin ka va kal. Rengkun khuachung zong he ka hlet lengmang tikah zarhkhat chung hi tangka zong ka dih, ka caan zong dih, ka thluak zong ba, ka thinlung zong ba. Kaa zuam tikah donghnak cun Chinpi ne Lemin song pawl hmatpungṭin pawl hi kaa pawng hrawng kha har ngai. Usan kan pe lem lo. Tikah khan ah hihi cu zarhkhat le a luan cang i March ni 25 hrawng ka phan cang. Fawi ti lo. Oh, sorry, March ni 22 hrawng ka phan cang. Fawi ti lo. Ka lungdong ngai. Hi kal khawh dawh zong khin ka ruat lo. Hi thla ka cam mi a hnu bik ahcun Laitlang Hakha ah passport an tuah cuahmah cun ka hawinu pakhat a ṭuanmi ka khin um. Kan i chawn tik hin rak ra ko. Lam a tluan paohpaoh ahcun kan in bawmh khawh ko lai ka ti. Sia cun ka ti Rangkun in Hakha lei kha kaa thawh i Gangaw lei in kan tlung. Kale lei cu a pit dih cang. Kale in Hakha ti kar kha a pit. Zarh hnih hrawng cang zeicahtiah ralhrang pawl an kai tikah naitan a pih tan kha si. Ralhrang pawl kha Falam Falam lonh ah an caam lio si. Tikah cun Gangaw lei in ka tlung mi lamkip cu an kan check an kan check i Pathian zaangfahnak in nithum ni ah ka tlung nilin ni ningani zanlei ah ka phan. Ningani zanlei ka phan. Zarhteni zungkhar, zarhpini zungkhar, nikhat ni ṭamraw ne si zungkhar, nihnih ni lawng ah luh khawh an si lai kan ti. Cu tikah cun catlap te ka ngahmi kha minung 47 nak a si. 47 kha hngah hau. Tikah hin nihnih ni lawng ah luh ding si tik hin Rengkun hrawng ah khan zarhkhat hrawng kha ka buai cang tik khan ka beisei tuk ti lo. Zuam zong ka zuam pah ti lo nak khan Hakha cun ka phan i thla ka cam i Pathian sin ah thla ka cam tikah khan Pathian cahan rak fawi tuk. Ka tuah cang lai tiah cu rak fawi tuk. Zarh pani zanlei bak ah khan a kan auh i rak ra seh ti ka hawi nu an pupa bak nih rak ra seh an ti ti si ka lau tuk. Zarh pani zan le passport zung cu ka kal tikah khan to an rak hrenh dih leng lei a chungah to an on ka luh tikah cun a ka bawmh i kei hmanh i ca ka ṭial lo. An zung un ṭhan i vi an ka ṭial piak, kut an kan nam piak, hmanthlak minute 7 hrawng a dih dih. Thong 50 lawng an ka lak fawn. Rangkun hrawng i ting sarih in puaisa he te ka buai len mi kha Hakha cun thong 50 an chakhat te chuak. Salit an ka chuah piak. Eh Pathian tu cu ka hen pei lam na rak ka hruai hi ka ti. Hakha ka phak lo nak hi 2000 kum thong hnih le kum 20 May thla khan si ti. Sorry, 2021 May in si tikah khan kum hnih hrawng rau ve cang tik khan COVID lio i a rak thimi kan Khrihfabu siseh kan hawile pawl zong kha ka leng hna i thla ka campiak hna. Pathian sunparnak kha pakhat hnu pakhat in ka hmu i mah cun asinain nithum ni nithum ni ah khan kiar ding in Rengkun ah ka rak i thawh tikah Rungtlang keih kan phan i Suilunpin motor in kan ra lam a pit bak kha si. Lampit cang bungzung le kan gokal lak kha ralkap pawl kha an rak ṭum Thilin pawng ah keih ṭat an suai timi kha von si tik khan pit kiar uh ti kha si. Ze tacian zong kha a neih cang tik khan pit dih cang le ti kha ka ruah ka thinphang cang. Ka kiar i ka nu le nih Aa thawh cang le te ar an thah. Arsa cu vui ten ka ei ka ei ka ei ka kiar te ka cu an hmai ka kha bak hna lo. Ma cu ka vun kiar ṭhan i a kan hmu e na rak kiar ma kan ti aw ka ti ka kiar e a pei rih lem lo voi khat lawng si rih ti khan ni thum ni cu inn ah cun kan um i ni thum zan nilin ni kan vun phan nilini zan ah ninga ni ah motor chuak cang lai rak ra seh ti si e kan ti cu cu unu nih khan ar cu thah ṭha ne ar cu a thah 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 i ninga ni zing te ar sa cu vuai taktak ka i kan va kai ṭhan cu a pit ṭhan ti si ehe ma cu an hmai zong kha si tung lo mi hi inn zong ah ka tli ka ṭin ngam ti ṭung lo ka ti i kan thil kuat mi he cun kan kial ṭhan hoi ah lampit taktak cang ko ka ti ka van sang ngai ning a zan si cang ka hlat tikah hin ka hlat tikah hin kangkaw lei hi fawi tein lam awn dawh si ti lo cu ahcun Kale in Rengkun kar ka hlat tikah hin Tajian lai si tikah khan lamhat vialte hi a pih dih cang. May ni 20 tiang khi air ticket zong a pit a pih dih cang. High class zong kha a pih dih cang. Nikhat ni te khi khung nambat pariat pakhat te lamhat um. Zokzok in khepe in khan ka phiat thong sawm sari in ka phiat i nikhat ni khi ka le in ka le ka phak ahcun Rangkun kal khawh si. Ka phak te lo ahcun ni 20 tiang kha a pih dih cang. Tikah khan eh Khrihfabu rianṭuanmi le ka si fawn, khonh le ka ngei fawn lo. Ka vansang ngaite, zeidah ka tuah lai ka ti, ninga zan ah khan Hakha cacawn ninga zan ah khan thla ka cam i Pathian na fa ka si, nangmah nih khua khang ko ka ti. Cu tikah cun ralkap pawl kha, ralhrang pawl kha tlangzar le ramthlo ah an um lio si. Cu tikah cun Falam le Kale kar kha lam awng cang. Falam tiang ka phak khawh paoh hin cun ka kal kho lai ti kha ka ruah. Falam phak khawh ding kha fawi lo. Lam a pit veve, Kangaw lei pit, Falam lei a pit nain Falam in Kale tiang kha cu lam awng cang. Zeitin dah ka kal lai? Oh, ka ti zarh ninga ni zan ah khan thla ka cam i zarh tani te lawng kha caan ka ngei. Zarh pani cu Khrihfa kan caan Pathian ni si. Nikhat ni zing pariat ka kal lo cu ngah ti lo. Ninga zan ah cun thla ka cam mi Pathian khi aa phuan ahcun a fale kan ca hin a cawl cang ahcun khua a khan cang ahcun aa zul thluahmah, a tluang thluahmah. Ma cu khuaruahhar si. Pathian nih khua cu vun khan nih ka hawipa ka chawnh, hniarlawn pastor pa ka chawnh. Ka hawipa nih form tlaih. Ka dua lam a pit. Chuncung lonh zat tlangzar ramthlo in a pit. Falam tiang te kal khawh ka duh. Hakha in hniarlawn in Hairawn, Hairawn in Thlanrawn in Falam tiang tanglei in khuate lam in kal awk ṭha maw ka ti. Um rih tuah kan mino kan chawnhpiak hna la ka ti. Hniarlawn mino chairman pa nih keimah nih ka thlah lai. Hakha in Hairawn tiang ka thlah lai ti si. Hairawn in khan cun midang kha booking khi hau, midang kha kawl hau. Sinain ka kal ko lai, Pathian nih khua khan ko lai ka ti. Thil belte kha ken ngah lo, ka mipum lawng si ve. Cuin cun ka thil ka chiah tak dik i zarhtani zing paruk bak ah a rak ka don okay lakphak ti dawr ah kan i tong. Kan kal i hniarlawn lonh bak ah khin khuate lam cun kan kal i hniarlawn lonh bak ah khan kan cycle ke kuai. Hei ze ze na ka tuah la ka ti. Tlawmpal a rak kuainak pawng khan ṭheng in rian rak ṭuan min um i cycle pakhat an rak i chiah. Cycle ke kuai i ma cu cup le a ken ve fawn lo. Ah zit na kan tuah lai ti. Ṭhengmawng pawl nih kan cycle va kal ko ti si. Aa ton thiam ding cu eh Pathian na ṭha tuk ka ti. Cycle cu kan i thleng. A ka kalpi i tanglei lam cun kan kal thluahmah i zing suimilam paruk le cheu pasarih in kan chuak i pakua le cheu bak ah khan Hairawn khua kan phan. Hairawn kan phah khan zeidah um tiah cun Falam in khan minung pathum kha a rak tlung dingmi an um. Mah kha Falam mino nih pathum nih rak phor i Hairawn Thlanrawn timi khuataw ah khan tiva a um. Mah tiva ah khan Hairawn mino pathum nih an va don hna le mah hna pathum kha Hakha tiang rak check ding si. Mah an cun minung pathum kha Falam lei minung pathum kha kiar ding an si. Kei kha a ka thla i Hairawn kan phak ah khin mah hna pathum kha Standby an rak diar. Tu bak hi kan kal la kan va don hna le ti si. Ai ze kha si cun van ṭhat si kan zulh hna lai ka ti. Hniarlawn chairman pa cu a kiar i anmah cu ka zulh hna. An ka phor i tiva kan phan i minute 5 kan hngah khin Falam lei in an rak thlahmi hna minung pathum pathum kha an rak ra. Cu ahcun pathum cu an kirpi hna i anmah lawng in Falam tiang kir ding kha ka zulh ṭhan hna. Ka zulh hna lam thluangthluan cu ruah nih cu a kan surh ve. Kan kai thluahmah i ka thinphangmi pakhat te cu zeidah si ti cun Falam 12 pakhat hrawng in hin Kale lei a kal dingmi kha ka tenh te lai lo timi kha Falam ka phan i Falam 12 bak ah ka phan. Ka hlat tikah khan Kale lei zei motor dah chuak ka hlat tikah Laingka vialte hi zing suimilam pasih pariat ah kal dih cang ti si. Cycle a kalmi zong hi pakua cu an chuak dih cang. Thawngpang ṭhat lo tikah hin zinglei an kal dih cang. Chun a chuak men um ti lo ti si. Tuzan Falam ah riah hauh ahcun thaizing zarhpini kal hi cu ṭha lai lo. Nikhat ni zing pariat kha ka tanh lo cun ka kalmi hi laklawng pakpalawng si fawn. Pathian thla ka cam. Ka hawinu Falam ummi nu nih kan cycle hi motorcycle hi Falam ah Falam in Kale ah chiah kan duh. Na cit ngam lai maw ti si. Nazi cu ka zoh suimilam 12 a kalmi ho dah um ti ho hmanh kal ti lo. Keimah lawng cun ka kal ngam hnga ma aw ma cu cu thawngpang le tha fawn lo ka ti. Ka hawipa cu a ka zoh a ka zoh i kal zong a ka ti lo kal hlah zong a ka ti lo. Ka hal hna tikah hin kal zong an duh lem lo. Pathian sin thla ka cam i cu tikah cun Pathian ka tiang a ka hruaitu nangmah na si nangmah nih ṭuanvo na ka la ko lai ka ti. Thla ka cam i ka hawipa nih thla a ka campiak i 12 le cheu in kaa thawh i keimah lawng cu Falam cun ka kal i meithal rak ka bawh hna selaw rak ka kap hna selaw timi kha la ka ṭih pah ka kal ma cun zeitik hmanh ah khan a kam le kam khan na kal le lo ti kha si mai bom pawl kha an tunh lai i ralkap kha an kal ka si tikah khan mu a lai bak in khan a kal lai ti kha si tlawmpal ti a lu a lam kam pial hin ka lau khawh ning khuaruah har si bom puak sul ti kha phang tuk cu mu ti cun lam cun ka kal i var ka phan var ah khan ralkap pawl an um an ka check lo ka kal thluahmah tai ngin khin lungbang ka kai i Pathian hawi rak ka pe ko law keimah lawng hin cun ka thla kha a duk peng. Cu ahcun tlangpar ah khin nufa hna te kha dusa tein Kale tiang kal ding an hmuh i ka hngah hna an mah cu kan kal i Pathian ṭha lam ah hin keimah lawng ka kai hrawng ah hin cun ralhrang zong an ka ruah khawh keimah hi mino zong an ka ruah khawh. Cu tikah hin ka thin kha phang peng nain Pathian kha ka zoh peng. Pathian nangmah nih David zong kha sahrang lakin na kilven tukhal bantukin a thuk bikmi muihnak ah na kilven kei zong na ka kilven khawh ti ka thla ka cam i ka kal pah cun zanlei suimilam 4 ah ka le ka phan. Pale cu suimilam 4 ah ka phan i an khuaruah har. Ka le suimilam 4 ka phak tikah khan keimah lawng cu si tik zeitin na rat mah lamthluan cu ti si. Ka le ka phan i lamhat cu ka phiat cang ti khan nikhat ni zing pariat cun ka lawm tuk ka ti ka hngah lio khan minu pakhat rak ra i L ticket pakhat te an cancel mi um nikhat ni na la duh lai maw ti si. Ah L ticket cu ni 20 tiang lawng May ni 20 lawng a ngah ding sang ti khan ka duh tuk ta ka ti. High class khan kal ahcun lam ah zan hnih riah si check lawng te kha si ṭhan ti khan ka ṭih ngai. Cu lio Pathian nih khua khan i L ticket kha an cancel pakhat cu ka lak. Fawinak ka chim si ahcun nikhat ni zan le suimilam 5 in ka zuang i suimilam 8 hrawng ka le inn rengkun kan phan. Cu ahcun Pathian a ṭha. Ka passport cauk tetan ka ṭumi kha Hakha an bawipa nih Rengkun ama na lak lai Hakha ah a ka ti. Rengkun ah hin minung na ngeih lo cun a tlaumi tam tuk. A vaivuan tuk cucaah cun Hakha la te ko a ka ti. Siah cun ka ti salit ka chiah tak Hakha lak ding ka tim. A u mi lam vialte a pih dih tikah ka passport cauk kha Hakha an kuat hnik cang. Cu tikah cun zeitin dah ka tuah lai ka ti salit le Hakha ka chiah cang. Rengkun a hlam khawh si lo. Karlak a vaivuan cang lai ti kha ka ruah. Cu lio cun kan hawinu pakhat nih naite kha zeidah na ti a ka ti. Ka le Hakha ka va tlung passport ṭan ka ṭu ka ti. Ah ya na ka chip lo theih hngalh pei ka ngeih cu. Ah atu hi ka passport cauk hi Rengkun in Hakha an kuat cun lam ah a tang lai a pit lai i mei zarhkhatnak le Malay kal ding si fawn i ngah lai lo. Cucaah cun zeitin na ka bawm kho lo maw ka ti. Khui tuah hman na thlakmi rak ka kua ti ka kuat i passport zung cu vun chawnh hna i kuat kan i tim cang cu ta an vun ti. Zokzok in khan a va ka lak piak manh. Mah tikah khan ka ruah ṭhan tikah hin Pathian hi kan hngah khawh deuhdeuh ahcun Pathian sunparnak he pehzulh te hin a lang ti khi ka nunnak ah ka hmuhmi si. Hi cucaah cun ka bia donghnak lei ah chim ka duhmi cu Pathian nih hin kan aunak aw hi a theih ko. Pathian nih thla kan cammi aw hi a ngaih ko. Kan ca a titmi zong um ko. A sunparnak langhter a timhmi zong um ko. Nain minung kan si caah hin Saul siangpahrang pa bantuk siseh kan hngah khawh lo caan Israel mi hna bantuk um kho men nain zumhnak in na hnga i Pathian sunparnak na hmuh ahcun Pathian nih duhsah in na caah khua khan thluahmah lai. Lam a hon thluahmah lai. A biapimi tu cu Bawipa kha hngak ko usih. Ṭahnak hla ngan pathum ah kan hmuhmi cu ka ngeihmi dihlak cu Bawipa he ka si ka ti. Cucaah amah cu lungsau in ka ngan ko lai. Bawipa nih a kan khamhnak dingmi cu lungsau in kan hngah awk si. Cu lungsaunak cu kan no lio ah hin kan hngalh ah ṭha bik ti. Cucaah cun Bawipa biakamnak a hngak thiamtu si ko usih. Zumhnak in a hngak thiamtu si ko usih. Kan hngah khawh deuhdeuh ahcun Pathian cu a tlai bal lomi Pathian si. Na ca a tlai lai lo. Pathian cu zum ko, bochan ko. Pathian cu a tlai bal lomi Pathian si. Nikhat ah meng thum te lawng a kal i a nuarmi lo nain a tlai bal lomi Pathian si. Nangmah zong Pathian he nan kalṭi ahcun na tlai lai lo. Kuat ṭi in Pathian nih na caah panṭai aan chiahpiakmi na phan hrimhrim lai. A biapimi cu Bawipa tu kha hngak ko usih. Minung hngak hna hlah usih. Minung nih an kan bawmh an kan bawmhchanh khawh lai tiin minung nakin Bawipa kha hngak ko. Bawipa nih zeizong te a fial khawh dih. Bawipa nih a fial cang ahcun nangmah bawmtu lawng te an si ko lai. Nain minung tu kha na zoh si ahcun Bawipa a cawl lo ahcun Bawipa kha rian a ṭuan lo i Bawipa dai tein um ahcun minung cu an in deuh khawh. Minung cu an in tlaipi khawh. Siatin Bawipa na hngah i Bawipa aa phuan ahcun minung pawl kha Pathian nih a hman ṭhan hna lai. Pathian nih a hman khawh dih hna. Cucaah cun tuzan ah hin Bawipa lungsau tein hngak ko sih. Pathian nih rian a ṭuan ko lai ti kha chim ka duh. Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh.